Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. Yes, Lord. Chatalamanderebosh. Yakatalamande shetelebeyando. Yes, Lord. Yes, Lord. The Lord is my shepherd. I shall not. Come on, sir. Come on, sir. He makes me to lie down in green in path. Join me wherever you are. Join me wherever you are. The Lord is my shepherd. Yatalamando. I shall not want. Oh God, He makes me. Come on, come on, I love the song. Lie down in green path. Psalm 23. Come on. The Lord is my shepherd. Shatalamando. I shall not want. Oh God, He makes me to lie down in green in pasture. He leadeth me. Oh yes, Lord. He leadeth me. Yatalamando. He leadeth me. He leadeth me. Oh, the days of my life, I shall need the sound. I need the sound. No, let's sing. He leadeth me. He leadeth me. Yatalamando. He leadeth me. He leadeth me. Oh, the days of my hallelujah, I shall know. Come on, sir. Come on, sir. Let's sing. He guideth me. He guideth me. He guideth me. He guideth me. Oh, the days of my life. Yes, Lord, I shall. Can I stand up? Can I stand up? Let's see. He guideth me. He guideth me. He guideth me. He guideth me. Oh, the days of my life. I love the sound. I love the sound. I shall know. For the last time, for the last time, let's see. He guideth me. He guideth me. Can you sing with me whenever I am? Oh, the days of my life, I shall. Thank you, sir. Thank you, sir. No. Sing with me for the last time. Let's sing. He guided me. He guided me. Oh, he guided me. He guided me. Oh, the days of my life, I shall know them. We sing oh, exalt you. Thank you for today. This is the day that you made. We believe you're going to rejoice. Come on, worship with me. Worship with me. Join me wherever you are. Come on, night to listen, night to listen. Come, let the sound, let the sound. Father, we exalt you. Father, we exalt you. Father, we worship and we exalt you. Thank you, Holy Spirit. We thank you, Father. Oh, Jesus. Thank you for 2021. Thank you for the first month of January. This is the month that you made. Hey, Lord, we exalt you. Now namthanda omenzi wakho akuye omhlengi wakho now namthanda omenzi wakho akubiye omhlengi wakho. Can you join me now? Namthanda omenzi wakho akubiye omhlengi wakho. Sing with me for the last time now. Namthanda omenzi wakho akubiye omhlengi wakho. Oh! Si da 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 da. Si da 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 da. Hey la la, hey la la, hey. Come on, everybody, come on, I want this sound, I want this sound. Si da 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 da. Hey, si da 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 da. Hey la la, hey la la, hey. Hey la. Sing with me for the last time wherever you are. Si da da da. Si da da. Hey la la, hey la la, hey. And I love this God, I love this God. Si da da da. Si da hey hey. Hey la, hey la. I decree and I declare my life will never be the same. Sing with me for the last time, this is the last song. I declare and I declare my life will never be the same. Ayivele nishwema wako shwema shifu na shika lekisa. Yes, Lord, Father, we thank you. Father, we thank you. Our life will never be the same. Our life will never be the same. Wherever you are, I beg my moko. 2021. Xikwembu xi hi tsundzukile, Xikwembu xi hi rhandzile. Etintswalo, insomo, imusa, hi lo tsendzeleriwa, hi lo tsendzeleriwa. Hi la manoxa. That we exalt and we worship. Father, we love you, God. Father, we love you, God. Father, we love you, God. Father, we love you. Hey, hey. Yes, Lord. Yes, Lord. Take it down, son. Take it down. Yes, Lord. Emisho wa kahle hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Khensa Xikwembu Sunday ya kahle. Sunday leyi Xikwembu xi nga vulavula. This is God with Us International Ministry. Xikwembu na hina. Hallelujah. Xikwembu xi nga vulavula na hina ku ri hi vuyela kahle na loko hi ve na swikhongelo swa kahle swa January, mara hi vuya hi Sunday yo hetelela ya n'hweti. Khensa moya wo kwetsima laha hi letelaku, laha hi guidaku. Yesu Kreste ri nge misimi rin'wexe ta misiya na moya lowo kwetsima. Yes, Lord, the one will guide you, the one will lead you, the one will show you a way, the one will always comfort you. Na le ka swiyimo hinkwaswo leswi mi hlanganaka na swona. Hallelujah. Yimani amukela vunharhu bya tilo in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Hallelujah. Hi khensa ndyangu lowu nga na wena. Hi khensile women of God. Am khensa mfundhisi, Xikwembu xi mi katekisi. Khensile mama, hi khensile our media desk, Xikwembu xi mi katekisi. Body, khensile, hi khensile son. Thank you for the powerful sound. Xikwembu xi ku katekisi, xi ku endla hi tintswalo. Halleluya. Wherever you are, na mi amukela hi vito ra Hosi Yesu Kreste. Na mi vona, na mi vona. Xikwembu xi mi katekisi, vana va mina swimoyeni, my sons and daughters, vamhani na vapapa, vakokwani, tiphilara. Hi khensa swikhongelo swa n'wina, vamalume, vana hinkwavo kwala mi nga kona. Tekani tibibele na tidayari, khweni ta makhelwani, khweni ta maxaka, vanghana, share life leyiwani ku Xikwembu xi na hungu lele ka sayalamando xati. Da la la, give me that sound, give me that sound, give me that sound. Da la la la. Oh. Ay. Hlekazi. Siyabonga Jesu. Moya Ngcwele sonini nanini. Khani mama bayethe. Daddy, we love you and we exalt you. Daddy, we love you, Holy Spirit. We welcome you in this place. Move, Father, move, Father. In the mighty name of Jesus. Ha ku rhandza Xikwembu, ha ku rhandza Moya wo Kwetsima. Yima hi ku byela ka ku rhandza, hikuva Xikwembu rhange u hi rhandza, u nyikela n'wana wa wena Yesu Kreste. Kreste a yi fela, ngati yi halaka mandzini ya xihambano, hi rivaleriwa swidyoho. A hi ri vadyohi, a hi nga faneriwi, mara hi ta kuma tintswalo n'wina kwala mintlhama a ri kona, tintswalo kwala mintlhama a ri kona, tintswalo, tintswalo kwala mintlhama a ri kona, kwala u nga kona tintswalo, tintswalo. A swi nga toloveli, hi le ka minkarhi yo tika, mara vona tintswalo, i tintswalo, i tintswalo ya thalamande. Onge u nga yingisa voko ra wena ra xinene kwala u nga kona, eku thank you for the grace, thank you for the grace, thank you for the grace, thank you for your grace, thank you for your grace. Pfumelelana na mina, pfumelelana na mina. Give me that sound, son. Pfumelelana na mina, i tintswalo yi la hlayisika lava va ya anga hi la kuma tintswalo. Father, we exalt. I la kuma tintswalo, all because of your grace, and your grace is still sufficient for us. I khensa tintswalo ta wena, khensa tintswalo ta wena. Yalamande shakalababa desh kelebe mamando rielebebe yando shakatalaba. Your grace, Father, we humble ourselves. We shut our pride, we lose our control. Father, we thank you for your grace. Father, we thank you for your grace. Father, we thank you. Ayalaba, alababa, gete, elebeya. Your grace, your grace, Lord, your grace, Lord, your grace, your grace. Ayingafanelwanga ilokuma tintswalo. Hleka. You guide us, you lead us, Lord. You comfort us. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Daddy. Moya Ngcwele. Re a leboga. Re a leboga Jesu. Re a leboga. Siyabonga Simakade. Akhensa Xikwembu. We hear you, Lord. We hear you, Father. We exalt you and we worship you. I believe Xikwembu. Yes, Lord. Father, we thank you. I believe Xikwembu. Father, we thank you. We exalt you. Khensileyo ndyangu. Ngikubonile, ngikubonile xikabolokile ndyangu. Ngiyakhensa Xikwembu. Ngiyakhensa, ngiyakhensa misava hinkwayo, ngiyakhensa. Ngingakhenselani Ngiyabafika, ngiyakhensa xikabolo. Ngiyakhensa, ngiyakhensa ndyangu, ngiyakhensa. Baba, ngiyakhensa, Baba, ngiyakhensa. Baba, ngikhensile Xikwembu. Baba, ngikhensile. Baba, ngikhensile. Hi ya kuma rito ra Xikwembu. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. Yes, Lord. Let me welcome you once more. Swi kahle ku twa Xikwembu. Hi nga endli ku rhandza ka hina, hi nga fambi hi mintolovelo, mara hi famba hi ku Xikwembu xi lava yini. Yes, Lord. A yeni ya hlaya vito ra Xikwembu, Matthew chapter 9. Thank you, Jesus. Matthew chapter 9, yalamando Matthew chapter number 9. Yes, Lord. Yatalamande. Matthew chapter 9, Matthew chapter 9. He take from verse number Yes, Lord. Verse number 20, 21 and 22. Matthew chapter 9, verse number 20, 21 and 22. Kombela mfundisi va yi hlayela yona. Loko va heta ku yi hlaya, va yi khongelela Xikwembu xi va pfuna va tlakusa rito hi vito ra Hosi ya Yesu Kreste. Yes, Lord. Matewu 9 verse 20 Yes, Lord. ku ya fika ka 22 Yes. yi hlayeka hi ndlela leyi. Ya thalamani. Kambe a ku ri ni wansati loyi a vabya hi vuvabyi bya ngati. A vabyile malembe ya 12. Yes, Lord. A ta hi ku nyandlamela hi le ndzhaku ka Yesu. A khumba makumu ya nguvu ya yena. Yes. Hikuva a te embilwini ya yena. Ya thalamani. Loko ndzi nga khumba nguvu ya yena ntsena, Daddy, we love ndzi you. ta hanyisiwa. Hey. Yesu a hundzuluka, kutani loko a n'wi vona, Yes. a ku ka yena, tiyisa mbilu n'wananga, Hey. ku pfumela ka wena ku ku hanyisile. Yes, Lord. Kusukela enkarhini wolowo wansati loyi a va laha. Pray for us, women of God. Ya thalamande. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa tata wa hina la nge le matilweni. Yes, Lord. Tata wa Hosi ya hina Yesu Kreste. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa le Nazareta. Yebebe yando. Ni le ka mixo wa siku ra namuntlha, Yebebe yando. Xikwembu, vulavula na vanhu hinkwavo lava nga ta va va ri ku tweni ka hungu leri. Yes, Lord. Vulavula na rixaka hinkwaro, Xikwembu xa Thalamando mina. shata. Vula leswi i lavaka leswaku vanhu va swi twa. Amen. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste, hungu leri Xikwembu a ri fiki etindleveni ta vanhu hi ku ya hi ku mani u lava Ya thalamande. a twa yini. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste, Ya thalamande. hi khongelela nandza wa wena Xikwembu, Yeah. n'wana wa wena Xikwembu xa mina. Father, we thank Vulavula hi yena ni le ka mixo wa siku ra namuntlha. Maka. Xikwembu n'wi nyike matimba, n'wi nyika xivindzi, a vula hinkwaswo leswi a fanelaka ku vula swona. Yes, we are. Xikwembu n'wi tirhisi hi ku ya hi ku wena u lava a tirha yini eka mixo wa siku ra Ya namuntlha. thalamande. Xikwembu ha khensa, hi Yes, khensa rito ra wena. Yes, Lord. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa le Nazareta. Amen. Thank you, women of God. May God bless you. Hallelujah. Namamkela nakambe vito ra Hosi ya Yesu Kreste. Mina Pastor Donation Giyani, God with Us International Ministry. La hi nga hlaya kona i hungu leri nga toloveleka swinene. Loko amen kwalaho nga kona hi ta hatla hi heta Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Ni yena ya kuma ku n'wana mani evuton'wini munhu un'wana na un'wana u na area leyi a lavaka ku ri Xikwembu xi nghenelela. Ku na ndhawu kumbe xiyimo lexi lavaka ku Xikwembu xi ti vonakarisa ka vutomi bya wena. Hallelujah. Bibele a ku ri na wansati loyi a nga vabya vuvabyi bya ngati for malembe ya 10 na mambirhi, 12 years. Tani wansati siku rin'wana loko Yesu a ri ku fambeni na vadyondzisiwa va yena va kha va famba, va famba, hi loko a fika wansati loyi a halala swi vona ku Yesu eka xiyimo a xi nge pfumeli, i nga ta ku nga vutisa vanhu lava xiyimo xa mina va nge xi twisisi. Yi ri nkarhi walowo wansati a nyandlamela, nyandlamela, nyandlamela. Let me explain What you have sensed. Hello? Wansati loyi a rhanga a connecta a sensa swi vona ku vanhu lava va nga ni sivela ku ri ni ta kuma leswi nga swa mina. Yi ri Bibele eka ta n'wi vona wansati a giloska passive a sungula ku connecta spiritual a cheka the mind of God ku Xikwembu xi ri yini nkarhi wolowo. Loko a nyandlamela loko a fika a khumba makumu ya nguvu ya Yesu Kreste. Xikwembu xi ka mina hi le maheleni ya n'hweti ka n'hweti leyi ka lembe leri swilo ka ti-finance swi nga hlanganahlangana. Vana vona mani loko wa teka timali ta wena u ya khumba nguvu ya makumu ya Yesu Kreste swilo swi ta hlangana hi vito ra Yesu ya thalamandexi. Polisi exikhumba njhani swilo hi ku tshama xikhongelweni hi ku endla timfanelo hinkwato ta le kerekeni online or what hi ku humesa mukhuva hi ku nyikela ku ri ntirho wa Xikwembu le ka COVID-19 wu nga fi. N'wansati a swi twa twani for 12 years n'wansati a kha a kaya a nghena tin'angeni va nga n'wi pfuni nchumu a nghena ka vaprofita va nga n'wi pfuni nchumu a nghena ka vafundhisi va nga n'wi pfuni nchumu ka masocha ka maphorisa n'wansati a nghena hinkwako na le ka vaprofita ko fika la nga teka xiboho vana mani ni hlaseriwe hi COVID-19 second wave yi nghene hinkwako timaski cincini i social distancing i khale ki sanitizer mara loko yi ri tiko a heta n'hweti loko o nghena ive ya khumba makumu ya nguvu ya Yesu Kreste. Xikwembu xi ta hi twela vusiwana and God will heal our land. Mara swi lava vanhu ya thalamaexa lava va nga ta connecta spiritual lava nga ta interpreta the mind of God. A swi olovi ku interpreta mind ya Xikwembu u nga tshamangi matsolweni ka n'hweti leyi ka lembe leri. When you gnostic, when you perceive, it's like when you need a job. Ka lava nge mintirho a yi kona ka lava nge vana va wena nge tirhi va apply va hlamuli ku hava na ti-post. You enter the company, you Google, you search for the post la ku va na ntirho. You sense spiritual, you sense, you interpret the mind of the boss. You say ka company leyi na thoriwa. You gnostic na thoriwa hi vito ra Hosi ya Yesu Kreste. Ni ri wansati lowo vabya for 12 years loko a no twisisa kumbe loko a no languta ku Yesu Kreste u le ku fambeni na vadyondzisi va yena Yesu Kreste a nga teli yena a ya ka n'wana loyi a nga lova mara xikan'wekan'we wansati a breaka protocol. I want to teach you this year: breaka maendlelo, cinca maendlelo, forget about the protocol. This year you take things by force hi nkanu na loko swilo swi pfalekini swa vana va wena mhani papa kokwani swi la ku tekiwa hi nkanu swi vona you ginosk. Wansati ku nguvu ya Yesu na yi khumba yi la fika khumba nguvu ya Yesu Kreste. Vana mhani vo tala mabisinese ya wini sweswi vo tala mabisinese ya le ku fambeni vo tala swilo swi le ku endlekeni a ku na profit tikhampani na ikhonomi yi le hansi. Mara when you interpret the mind of God, business ya wena yi nga famba hi vito ra Yesu. Va nga hlamula ku swi endla njhani swi endla njhani. Nhlamulo ya wena 2021: before I do anything. Ni nge se endla xa n'wanchumu. I interpret the mind of God. Before you do anything, nga vutisi vanghana, nga vutisi vamakhelwani, nga vutisi maxaka, nga vutisi nuna na nsati na vana. Tshika hinkwaswo. You sense spiritually. You interpret the mind of God. After interpreting, you do what the Holy Spirit says. Moya lowo kwetsima ta ku hlawutela ndlela. Business ya wena yi ta tlhela yi famba nakambe hi vito ra Yesu. Ka marriage swi pfale hehe. Wa ta Sathane a ku hi lockdown he mama hi pfale swilo hinkwaswo. A ku tekiwi munhu a ku cati munhu ivi Xikwembu xi hundzuluxa matafula. When you interpret and sense spiritually, ivi Xikwembu xi ku nyika revelation. Wa hlamala nuna wa wena nsati wa wena loko n'wi khongelerile a ku a cata hi ya cata hi strategy. N'wana man, this year we break protocol, we use strategies. Ivi u cata u lovola hawu mfundhisi ku va pfarile. You create a Zoom meeting. Connecta vamalume va ri makaya va le vukon'wanini va wena va senda mali va transfera swilipi swi sendiwa ku biwa hinkwaswo loko ka ha laveka va ni mali yo vula mulomo vuli mulomo whatever ivi mi muta laha ka Zoom meeting. Sathana swi twa ku yes a yi ku yi pfarile lockdown a nge lovoriwi wa ta u lovoriwa. Xikwembu xi ta pfula ndlela u cata na laha ku pfumalekaka ndlela. A swi pfula ndlela ka Vaisrayele lwandle ro tshuka mati ma pfarile xi va pfula ku oma. I know this God, I know this God. Ya thalamandexa yeleveve ya noxa xi nga pfula ndlela le ka xiyimo xexo. N'wansati loyi a nga thembi a Xikwembu xi pfula ndlela n'wansati a fika khumba nguvu ya Yesu. N'wana ma ka rihanyo ra wena i le ku vabyeni ka mavabyi yo hambanahambana ku phaka u na chronic ku phaka tiphilisi va ku chuhisa ku corona loko phaka maphilisi ya hatla yi khoma yi na ku byela nga teki leswi vanhu va swi vulaka. Interpret and sense the mind of God. Timanga ta Yesu Kreste a horisiwa mavabyi. Yesu Kreste a biwa mafela ngati mipfembeteni hanyisiwile u le xibedhlele pandza hi nhloko miri wa vava milenge kwala nga kona hanyisiwa hi vito ra Yesu. Ala vava ya noxa. I release the grace of healing, the grace of healing. Ya thalava wa hanyisiwa wa hanyisiwa mhana vana va le xibedhlele u chuhwini baba wa kokwani makwavo wa hanyisiwa kwala nga kona. Talele ku yingisela ti-radio na ti-TV na ku twa vanhu. We want to interpret. We want to interpret the mind of God. Vana va n'wansati un'wana ni tshama ni dyondzisa ku a ni endli loko ni nga rhanga ni twa revelation ya Xikwembu swi ni pfune ngopfu. A ni nyiki loko ni nga twangi Xikwembu. N'wana mhani lavele nga endli swilo nga rhanga ni twa Xikwembu. Interpret the mind of God. Ya thala va vona ku vanhu va le ku tekeriweni. They want to repossess your car or your house. Va lava ku tekela yindlu va ku chavisa bond liya va lava ku humesa wena na vana. N'wana mali as long you interpret the mind of God. Na khongela hi vito ra Yesu. Yindlu liya i ya wena u ta yi hakela. Movha liya they want to repossess it u ta yi hakela. As long Xikwembu xi te 2021 lembe ra wena u ta yi xava movha leyi u ta yi khandziya ya thalabane. Ni vulavula na munhu loyi nge ni karhele ku famba hi milenge u le kwini wa yi kuma movha. I release the grace of the car. 2021 day of Ginos, I release the grace of a house, the grace of businesses, the grace. I release the speed in your finances. As long as long as long. Ko Xikwembu xi ri twa. Ya tsala twa twa. Yi ri Bibele. Yesu a hundzuluka. Kutani loko a n'wi vona a ku ka yena, tiyisa mbilu n'wananga. Twa xitatimende lexi. Ta ku Yesu a endla ku hundzuluka a ku ka yena, tiyisa mbilu n'wananga. Wa tiva vuton'wini loko kaya mhana wena papa wena loko vanhu va tiko va ze va ku n'wananga va ku hloniphe ngopfu. Vana vanhu Yesu a hundzuluka. Van'wana already January yi sungurile mi lovele hi va papa, van'wana mi lovele hi va mhani, van'wana mi lovele hi makwavo, hi sesi, hi boti, hi vana. Mi lahlekele hi swilo swo tala lembe ro sungula, mara tele ku ta ku byela ku tiyisa mbilu. COVID yi hlasele ngopfu, yi hlasele ngopfu. Van'wana hi le ka hot spot area ya COVID-19. Xikwembu xi ri tiyisa mbilu n'wananga, u ya ntirhweni, ya xikolweni. Van'wana swikolo swa pfula, mathicara va chuhile, va hele ngopfu, mara Yesu Kreste ri mathicara vana va mina loko mpfula tiyisa timbilu. Xikwembu lexi hi xi khongelaka xi khomisi tingana ya lava yonoxa, xa hlayisa lava nga va xona. Ya thala mali lexi ti-private schools ta pfula, mi nga chava vatswari va mina, tisa timbilu, Yehovha u ta hlayisa vana va n'wina hi voko ra xinene. Oh, Hlekazi Yehovha u ta hlayisa vana va n'wina. Tisa mbilu kwala mali kwala u nga kona. Hlekazi yala vanoxa. Thank you for 2021 Day of Ginosko. A khensa Yesu Kreste. Lava nga loko ya kona ya connecta. Ni karhele, ni karhele, ni karhele, ni karhele. Come on, son, I want son. Yala vanosha. Come, son, yele baba yanosha. I want a son. Shaka talamake. Connect wherever you are. Yeah, telele ya. Yala baba. Yele bebe. Come, son, come, son. Ya talamano shaka la baba. 2021 we interpret the mind of God. We want to hear you, Holy Spirit. We cannot do it, Lord. We cannot do it without you. January, we want to hear you, Father. As we closing this February, hingelana wena into wena. March, April, Lord. May, June, July. August, we interpret October. November, December, ala ku twa nchumu. I le ku endla ku rhandza ka Xikwembu. Karhele, I know the Lord will make a way for you. I know the Lord will make a way for you. I know the na xi tiva Xikwembu lexi. Xi ta endla ndlela laha ku pfumalaka ndlela. Nge hlekiwi, nge vuriwi xisiwana, nge vuriwi lowu kombela. U nge yi ka makhelwani ya kombela munyu na mugayo laha u nga yi kwala switanini nga kona. Kwala mani bank account ya wena yi nge tshami yi ri negative laha u nga heriki. Business ya wena yi ta tlakuka. Hi tato tintswalo ta ku vuyelerisa swilo matshan'wini. Father, we thank you. Make a way and heal our land. Make a way, Lord. Akuyandlela la kupfumala kundlela. I know you will make a way. Jesus. Father, I pray for South Africa. All the provinces, our neighboring countries, Zimbabwe, Botswana, Angola, Congo, Ghana, Nigeria, Amen, matiko hinkwawo. Heal our land. Stay of healing. I release the grace of healing all over the world. I release the speed recovery grace. We kinosko. We perceive whatever that belongs to us, we take it by force. Ishtaka ikanu. Ah, I know the Lord. I know the Lord will make a way. Sing with me. For me. Yes, for me. I know the Lord will make a way. Come on, give me that sound. If I live the holy life, shall the Lord come to the Lord? I know the Lord will make a way for you and me. Yes, for me. Take it down a little bit. Kunabantu kwala nga kona na ku endlela xikhongelo. Khensa Xikwembu ka 2021, day of Ginosko, as we interpret the mind of God. N'wana mhani, swilo swa wena vo lo seletela hi lava ku ya pfukula. Vo lo vulavulela magandzelweni, vo ku languta xivonini, va wena vito ra wena u appear-a. Hi lava ku ya fayelela swivoni swa minyama. Numbers 23:23 ya ku na vuloyi na byin'we byi nga ta endleka Yakobo. Na vungoma byi nge ri endli nchumu, yimisa mavoko ya wena. Na ku khongelela. Ya Thalamada, I release the grace. Help them to interpret the mind of God. Va pfuni va hlawutela na ku twisisa na ku understanda ku ri Xikwembu xi lava yini. I pray, Father, we humble ourselves as a church, as a community, as the country, as the whole world. Va titsongahata. Jesus. Hi rilela eka wena. Ah, yana na va khongelela Yehovha, va tsundzuki, va tsundzuki, va tsundzuka mindyangu ya vona, vana va vona, vavasati va vona, na vavanuna va vona, na hinkwaswo. Marriage liya ya ku fa i vuyelerisi, vuyelerisa rirhandzu ka ndyangu luwa. Ayalamani yalababa dendesha shikalababaya telebeya mamamandesha. Lava khongelela Xikwembu, vatsundzuki, vatsundzuki, va twela vusiwana. I plead on their behalf. I stand on their behalf. Heal your land. Heal your land. Heal your land. Heal your land. Ya, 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 ya. Hi karhi ku tsakisa vanhu, fanele ku endla ku rhandza ka wena. Yo will. Va ya madorobeni, vhiki leri va ya mintirhweni, va ya swikolweni. Swilo swa vona swi hlangana. Yaramanda, I release the grace, the favor. Thank you for the restoration. Thank you for the restoration. Father, we appreciate you. Father, we appreciate you. Father, we appreciate you. We stand and proclaim victory. Victory in the name of the Lord. Give me the sound. Victory in the name of the Lord. Here we stand, son, and proclaim. Yes, Lord. Victory in the name, victory in the blood of the Lamb. Can you sing with me wherever you are? Here we stand and proclaim victory in the name, victory in the blood. on. Yeah, we stand. I love the song. Every victory in the name. Victory in the blood of the Lamb. We depend upon the power from above. Can you sing with me? And the finished work of Calvary, Calvary. Here we stand and proclaim victory in the name. In the I love the sound, some big blessed. I love the sound. We depend upon. Yeah, come on, son. I love the song. From up in the finished work of Calvary. Thank you, Jesus. Thank you for the anointing, Lord. I pray for him. And we stand for anointing and proclaim. And it's the grace. I release the grace, Father. Bless him, Father. Bless him. I release the grace. I release the grace. And it's not, it's in each and everything. Open the ways. I say, victor, I pray for him, Father. Victor, wahlula strength. Victor, I release the grace. Victory, victor, victory. Come on, sir. We sing, victor, come on, sir. Victor, victor, I pray for them, I bless them, Father. Victor, I bless them, Father. In the blood. We sing victor and bless him, Father. Victor, victor. Bless their families, bless their families. Open the ways, they want jobs, Father. Remember them, Father. Let them come the way they are proud. We say victor, victory, victory. Victor, victory, victor. Holy, come on, guys. In the blood of the Lamb. We say victor. Let's indicate victory. Oh, victory. Let's sing victory, victor, victor. Holy victory. For the last time. Oh, he must is a victor. Hey. Victory, come on, son, victory, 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 victory in the blood of the Lamb. Oh, victory, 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 victory in the blood of the Lamb. We say victor, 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 victory, victory in the blood of the Lamb. We sing oh, as we close. I release the grace in this family, Father. I release the grace. No weapon that is formed against them shall prosper. As long they taking me, as long they take care in another way, take care of their needs, Father. I pray for money, Papa, Bana, Bakukulu. Kuntira ka mani mbilu kwa ita tshovela siku rin'wana. Tshembekile. Ka ndyangu lowu khona tikhona. Bless them, Father. It's not easy, but bless them, Father. I It is the grace of blessings. Tintswalo ta mikateko ti va landzela. Swa va fanela swa kahle. Na makhelwani va katekisa. Vana va God with Us International Ministry. Hinkwavo lava nga ku wacheni va katekisi Xikwembu. Va katekisi. Swi tshamisekile n'wana mhani u ta testify. Ta testify. I hear the Holy Spirit allow me to do this. Ku na van'wani va nga hindza va planta seed today morning. I want to pray for everyone who have planted the seed, who have remembered this ministry. By the I want to bless you wherever you are. Let me bless your seed in the mighty name of Jesus. Wherever that are depositing on our account, we bless you. Heavenly Father, ni rindza mikateko ni tshovelela swindzingiri hinkwaswo leswi nga ku dyeni na lema na pfala hi vito ra hosi Yesu Kreste. Va hinde va connecta ka service ya siku ra namuntlha in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Va katekisi lembe hinkwaro Xikwembu, ku nga vi na mananga, ni alela ku oma kwihi na kwihi, ni vulavula xihlovo lexi nga ta pfelela ya thala in the mighty name of Jesus. A khensa Xikwembu ha Yesu body simplice. You are blessed, your seed is blessed in the mighty name of Jesus. The announcement: same place, same time next week Sunday in the mighty name of Jesus. Wednesday, it's our fasting prayer. Let's pray Monday. Let's connect and pray wherever you are. Let's connect on Monday. Let's connect on Friday. Connect la service. Vantshwa kwala mi nga kona, Xikwembu xi mi katekisi. Vamhana va papa, yeni mahlweni khongela, hi nga heli matimba, hi nga karhali. Yesu u ri nga chavi, nga rhurhumeli, u na hina, u ta hi fikisa laha hi lavaka ku kumeka hi ri kona. Ku rhandza n'wana mhani, na ku rhandza. We love you as a church. We love you. I'm rhandza hinkwenu, I'm rhandza hinkwenu. My son, we love you so much. Be blessed. Thank you for the keyboard, for the nice sound. Thank you, our media desk. Thank you, mama na hina, mama Kebab. Thank you very much, family hinkwayo. I'm rhandza hi vito ra Hosi Yesu Kreste. John, kwale mi nga kona, mi nga ku voneni. Xikwembu xi mi katekisi. N'wana mhani, xiyimo xa wena xi nge tshamisi swona. Yo, hi nga yimbelela risimu leri. Hi nga pfala hi rona, xiyimo xa wena xi nge tshamisi swona. Yehovha ta xi hundzuluxa xiyimo xa ka n'wina, xiyimo xanga a xi nge tshami xi ri ta. Come on, son. Yehovha u ta xi hundzuluxa xiyimo xa ka n'wina, mo xanga a xi nge tshamisi swona. Yehovha u ta xi hundzuluxa xiyimo xa timali ta n'wina, xiyimo xa n'wina a xi nge tshamisi swona. Yehovha u ta xi xiyimo xa vana va n'wina xi ngo langutekisa inga xi nge cinci. Yehovha xiyimo xa maxaka ya n'wina a xi nge tshamisi swona. Yehovha lo. One more time. Let's celebrate. Xiyimo xa vutomi bya mina, xiyimo xa a xi nge tshamisi swona. Yehovha u ta xi nyimelo yanga, nyimelo yanga a yi nga tshuli yo lalumurena aloyisa nyimelo yanga n'wina a yi nga tshuli yo la yena baloyi xiyimo xa South Africa, xiyimo xa hina.